El Swape Tornado tiene una cabeza de microfibra muy fácil de poner y quitar. El cubo tiene dos sistemas de centrifugación, uno adentro del cubo para higienizar el swape, así no se queda sucio, y el otro que permite exprimirlo sin tocar el agua ni agacharse y así se queda seco. Tú no tienes que exprimirlo. De esta manera podemos limpiar el piso de nuestro hogar en profundidad, con rapidez y facilidad. En efecto, te va a ser tan fácil que tu swape viejo lo vas a olvidar. Bienvenida a la modernidad y a tu bienestar con el invento del siglo. Pide tu Tornado, porque el Swape Tornado es el final.